Imphal East District Kho-Kho Association na sponsor tawraga Paurabi Rising Star Club Paurabi Imphal East na sinduna numit humni chathagadaba nifu humdoirak suba Manipur State Junior Boys and Girls Kho-Kho Championship hawdokpagi thoram Paurabi Rising Star Club ta hawdokkhre. Lairo Paugi Maraksida Sanabajaba, Yadajaba, Adum game, Wibuna Maramorga, Masikoina, Yamikana, Manipura, we Tamna, could develop Torei, Aduna, high game city, a quay, Tashim Budi, mother game, Nihani Kuri, low in Maramdi, a quick game, Shek Sano Matamda, Changi part Kudimocha, Momento, Aduna, Masida, endurance, agility, Aduga, a quick skill, Yaw Maramor, Masi game, Hojikti. Akoi Manipur da yang akhir kena torgusi all India tadi yang importance oiba adu game amoire aduna India ki level tadi akoi every akoi ki railway ki aduga PSF ki SSB ki aduga services ki sumain tawdana yamna hoji yam padana develop tori.